Kardom don atum. Kardom, kadokave aphan pusitame adap keme kardom. Pini niphai 8. March niphai 8 lo pini. Labangso niphai 8 arni pen adap apor pen pusitame nanglitum aphan neli ahin pen labangso alam kan kasemar pen nangpaklang alamthe abangke lahelo, BJP aphan paremvek nangpo. BJP remre pulote ilitum akhei kesung ke jokjelo. BJP remre pulote ilitum alongri akesung pen jokjelo. BJP aphan paremre pulote ilitum longri adui ahoi along akesung pusitame pajok un-elo. Lasi kedamtang arni Meghalaya border le punon, ba Nagaland border le punon, lason thaksi Nagaon district border le punon, asitin adui ahoi along pusitame ilitum akhei atum, ilitum alongri aphan kapas, ilitum akhei atum akesung, lapen ilitum alongri akesung abangke ilitum chethek nangbomlo. Lasi BJP aphan parem nangpo, BJP aphan remvek nangpo, ilitum longri adui ahoi along si thirthip nangji pulote APHLC aphan pahainoi don atum. APHLC hailo pulote ilitum longri adui ahoi thirthip pen dolongpo, lapen Karbi akhei lapen Inglong akhei barim kedo-an atum rengdok rengni pen dolongpo don atum. Lasi APHLC aphan pahainon, BJP aphan paremnon don atum. Neli nanglitum aphan choningri alamthe abangke lalo. Pini asapsovet alam kan abangke la-ansi neli kireponji aphansi chesek ponpo. Sitame laso alam kan reponpe aphrang aphrang nanglitum aphan ako puthot choningrilo. BJP aphan paremvek nangpo, BJP aphan paremvek nangpo, APHLC aphan pahai nangpo. APHLC hailo pulo tangte lake khei akesung pen jok unpo, lapen keche kebi atum aphanta voter list pen ingthanvekpo, lake nanglitum aning arlo along matha dingnon, jongsi ingthan haihedet pulote nanglitum pensi puthot, rat atum pensi puthot APHLC aphan pusitame terekji. Lasi APHLC atum ke rat akemang, Karbi akhei akemang, Karbi akhei akesung si pajokpo, lapen keche kebi atum aphanta voter list pen abangke ingthanvekpo don atum, lapen voter list chotche ladak asakuri bakuri kedo-an pusitame, a contract kedo-an pusitame, a business kedo-an atum aphan pusitame trading license pen ta ingthanpo, lapen asakuri ta ingthanpo, lapen ha voter list pen ta ingthanpo don atum. Lasi APHLC aphan pahainon, pahailo pulote nanglitum theklongpo, angthek theklongpo don atum. Non BJP atum ason Bihari aphan kaphere, Bangali aphan kaphere, asong kali APHLC ke, APHLC atum kaphere ke, Karbi akhei aphansi kaphere, Inglong akhei aphansi kaphere, athe Inglong akhei atum sungkrung na pusi kaphere kaiketa. Lasi Inglong akhei aphan kapajokji aphan, Karbi akhei aphan kapajokji aphansi APHLC atum karjap, lapen Karbi akhei aparty lo, Inglong akhei barim kedo-an atum party lo, APHLC helo. BJP aparty ke lake Bihari Bangali atum aparty don atum, Bihari Bangali atum aparty, BJP aparty ke, lasi BJP aphan komat a-Karbi si, komat Inglong aso si vote kipima, halata Karbi akhei ahotur lo pusi ilitum abangke jongpon nangkokpo. Athe pini arni BJP along keduk prong a-Karbi atum pusitame aso asomar atum aphan ke sakuri api un-e, contract longpi thekthe, kaprek kaprek avarsai ta longpi thekthe. Laso ajoksi adap ingthanglo pulote adap porphai 2 porphai 3 pen ha Tuliram Ronghang akengri along dam nangbomlo don atum. Lasi nangli sopo atum, nangli sopi atum, ilitum asomar, ilitum asomar atum, lo kethek kere abangphu abangphi dopiklo pini. Matric kepass abangke la abui abui lo, angsom angsom lo, abangphu abangphu hisap si un-elo, lakha si un-elo, higher secondary kepass akorte ingjir atum pusitame pini kalakha si aphai si lakha si un-edetlo, lason thaksi BA MA kepass akorte ingjir atum pusitame pini alakha si un-elo, aphai ke armung armung lo, ilitum asuri suri, apharo abang kalilo, asuri suri, alakh alakh akorte ingjir atum si pini kethek kere abangphu abangphi atum dolo. Sitame laso akorte ingjir atum, laso Karbi atum, laso tribal akhei atum pini sakuri voreng kelong un-edet. Nake Bihari Bangali aparty, BJP aparty atum ladak Karbi Anglong along nangkacharidet apotsi, ilitum akhei abangke, ilitum Karbi atum, ilitum Inglong akhei atum abangke sakuri long un-edetlo don atum. Lasi BJP aphan paremlo pulote ilitum Karbi akhei lapen Inglong akhei kedo-an atum ta sakuri longpo, voreng abang avarsai abangke ilitum longpo, longlo pulote ilitum CM, EM aphan kachetonji, ahem tikup adap pen arni kangthim angthim, jo pangthang pangthang kehon aning ta akam avelo don atum. Lasi BJP aphan paremnon, APHLC aphan pahainon. APHLC hailo pulote nanglitum akesung, rat akesung, Karbi akhei akesung pen jok unpo lahelo. Don atum, neli men ke Rensing Rongphar, neli APHLC Vothatlangso LAC along AGS arpusi non mat khibom. Don atum, lasi dome thakme, kadokave aphan pusitame ako puthot laso lahaihui alam ilitum angbong chepachoithubomlo nang don atum.